Chan urrainn e bhith cho dona 's a bha an-diugh. Ò, Orlaith, dè tha seo? Feumaidh gur e sgudal a th' ann. Chan e, 's e teagamh airson a' Chàrn Nàiseanta a th' ann. Uill, thalla agus coimhead ma-thà. Tha mi ag iarraidh faighinn a-mach ma tha mo thiocaid air buannachadh. Càit an d' fhuair thu seo? Cheannaich mi e. Ok, meal do naidheachd. Bhuannaich mi! Bhuannaich mi! Brogan, Cai. Dè tha tachairt an seo? Bhuannaich sinn! Bhuannaich sinn! Ò, Orlaith, chan eil sibh a' cosnadh na brògan sin, tha mi a' faighinn brògan ùra. Chan eil, is toil leam na brògan seo. Ò, Abby, dè tha seo? Feumaidh gur e sgudal a th' ann. Chan e, 's e tiocaid airson Crannach Nàiseanta a th' ann. Thalla agus coimhead ma-thà.